Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Comrade Ntanyiwa. On the current economic situation in the country. Very bad. Very bad. It's very bad, and I'm not saying this to attack our president. I'm not attacking him, and he knows that I wish him well. I wish him, I wish him to do well, but the situation is bad. Okay? Is bad and worse similar? Yeah, let's say worse. Ngulizano meneu ndiwazaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM program kapena Nyamata uja wa Nkhanga Zaona. Ndabwera chikao cha kumadzulo ndi nkhani ya Nkhanga Zaona. Nkhani imene ndabwera nayo ndi nkhani ya Abushiri. Amalawi nthawi zonse ife Nkhanga Zaona timaonera patali ndipo timabwera ndi kuwauza anthu zimene zikuchitika ndi zimene zichitike kusogoloko. Zikamachitika anthu azizanena kuti onena analipo koma kusamva kunali nkuti mwanga. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Takhala tikumva, takhala tikuuzidwa. Lero Limpopo FM tikufuna Amalawi tikuzeni. Kodi chinachitika ndi chani kuti Abushiri achoke ku South Africa? Abushiri kuti achoke ku South Africa ndi chifukwa cha milandu imene anali nayo pakati pa iwo ndi boma la South Africa. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino kumene ndikupitanso kumapetoko. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino. Ena akhala kuneli ya Ntanyiwa ngani ya Abushiri osakambapo kanthu. Ayi, Abushiri ndi munthu ngati mene ndilirine. Tenereka tikambe anthu azizwa chona chenicheni chimene chikuchitika ndi chani. Umunthu uzikhala pasogolo, zina zonse zizikhala mbuyo. Muchina chilichonse chimene timapanga ifeyo anthu obadwa, umunthu uzikhala patsogolo. Amalawi Abushiri anali ndi milandu kapena kuti ali ndi milandu ndi boma la South Africa. Koma zinatheka kupezeka zonoti akafika ku Malawi. Boma la Malawi ndi limene linachita arrange kunena kuti Abushiri achosedwe kumene kuja. Ndipo amapanga zimenezi anali Achakwera ndi Richard Chimwendo Banda. Ndipo Richard Chimwendo Banda anapanga chotheka ndi kupeza anyamata akumangochi amene anaendesa Abushiri kukafika ku Malawi. Aliyense anamva kuti zinakhala choncho. Tofuna tikumbusani. Tufuna tione kuti kumapeto kwa nkhaniku tikufuna tibwere pati. Abushiri anafika ku Malawi. Panali mgwirizano pakati pa anthuwa. The same Richard Chimwendo amapita ku nyumba kwa malemu Achilima ndikumaka auza kunena kuti bwana inuyo 2025 mukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi ndipo tipanga chotheka kuti inuyo malinga ndi mgwirizano zizatheke. Tsoka ilo amalemu Chilima kulibe akanandichitira umboni kunena kuti mkuluyi ndimakumana naye ndipo amandilimbisa mtima. Lelo the same Chimwendo akuyenda chozemba ndikumaka kumana ndi Abushiri chifukwa cha zimene zachitikazi. Muone kumene tikuchokera. Anamtenga kucha kumbweresa ku Malawi. Lelo mwewa akufuna amtenge Abushiri ampereke ku dziko lija la ku South Africa. Amalawi chimene ndikufuna mundisatire ndipo muone kunena kuti kuipa kwa anthuwa. Anthuwa olo utapangira chabwino cha mtundu wanji IMCP sazathokoza. Lero Achimwendo akuzemba nkumaka kumana ndi Abushiri. Yomwe zanali anauti amanga ampasa 30 days. Ndendi kupereka utenga kwa Abushiri. Richard Chimwendo Banda akupeperesana. Siku limene muzizindikira kuti Richard Chimwendo Banda wandipeperesa muli kundende. Pali ma program amene akupangika boma la South Africa ndi boma la Malawi kuti mwanjira ina iliyonse Abushiri mukuyenereka kutengedwa kupita ku South Africa.
ndipo njira imene aikonza muzatutumusidwa. Masiku 30 amenewa akatha muzaitanidwa ku ofesi ina kuti mukufunika ku ofesi, ndipo nthawi imene inuyo muzikapanga apiru za nkhani imeneyi kuti musapite ku South Africa, siku muzizapanga inu apiru usiku wa siku limenero ndi limene inu Bushiri muzanyamulidwe kuchoka ku Malawi kumapita ku South Africa. Izi ndi zimene akukukonzerani pasipasipa. Ma meeting onse amene akhala akuchitika ndi ma meeting amene akufuna kukuzizirisani mtima, akufuna kukupeperesani. So Mr. Bushiri, Shepherd Bushiri prophet, pakuyeneresa kuti musamalise. Pali asilikali achitetezo amene akhala akumakuimbira ni phone pamene Bushiri mukututumuka kunena kuti who is Comrade Ntanyiwa. Pali achitetezo amene akhala akukuimbirani phone. You need to be careful with anthu achitetezo amene akukuimbirani phone. Kuli chiwembu chachikulu chimene mwakonzeredwa. Ndikunena kuti choyambirira tizikhala ndi umunthu, zinazo zizibwera patsogolo. Ine ndabwera ndi umunthu kufuna kulongosola zimene zikuchitika. Bushiri muone kuti kodi muzikonzekeresa bwanji, kodi zikhale bwanji pa umoyo wanu, chifukwa china chilichonse chikusonyeza kuti chili m'malo. Pamene anthu akubwera ena kukudyerani ndalama, nthawi yomweyo akudyaso ndalama ku boma la ku South Africa. Ndikuyankhula pano alonjezedwa kunena kuti inu mukangotengedwa kupita ku South Africa, boma la South Africa liyathandiza IMCP kuti mwina awineso chisankho. So Amalawi, chimene ndingakuuzeni ndichonena kuti tiyeni maso athu tiziona kodi chikuchitika ndi chani cha Shepherd Bushiri, koma pasipa pakuyenda zambiri. This is Comrade Ntanyiwa, Limpopo FM. Ndimafuna ndingokupasani pikicha yoti muziwe kunena kuti pali anthu ene ake ukhoza kuachitira zinthu zabwino koma sanga yamike. Muganize a Richard Chimwendo Banda akayankhula pa msonkhano akulimbana ndi presidential advisor Amartha Kwataine kunena kuti kulibe munthu amene angaime independent ngati mwakhuta mwadya nyemba zimenezo kumene koko. Inu ya Bushiri mukalenda ngati munthu akukwanisa kulimbana ndi munthu wa muchipanimo, lero ankaka ali kuti anagwera munkaka munagwera njenje. Ndipo kunali meeting kumene kunali Steve Kayunu, Ezekiel Chingoma, Amwanga komanso Richard Chimwendo, kumene tu amakambirana ngani za Bushiri zonena kuti tipanga bwanji kuti timtumize munthuyi ku South Africa. So Bushiri utenga ndi umenewo, musakhulupirire munthu ina aliyense, pangani zinthu zimene mukuona kuti inuyo zikuthandizeni. Kamuganiza zokango zipereka nokha, kamuganiza za mtundu wanji, undutenga umene uchoka kuli Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa.